Ekitongore ky'amaizi n'obuhangwa kitwire kirikubinga abarikukorera omu myanya y'amaizi n'ekigyendererwa ky'okugaruzaho eby'obuhangwa nk'omuringo gumwe gw'okukwatiraho ababingirwe bakwatiireho bamwe omu disiturikiti ya Kitagwenda baabaha ebihumi by'okutunga enjoki kandi amaka 20 agahereire Kikoyo nigo gaganyiirwemu n'ebihumi birikuhika kinaana. So gavumenti erugire yagamba nti abo abarugiremu begondeize Kandi ekisaraaro baakireka kurungi kiriyo nikigarukaho nka kikoyo eki twagarwizeeho abantu baagaruka kukitaahamu. Gavumenti erugire yagamba k'ebaheereze ebihumi by'enjoki. So tusemeriirwe kiro kinu kurora amaka 20 tubahaire ebihumi by'enjoki kurora ngu baabikozesa kutunga omuringo ogundi gw'okwihamu sente. Abatwire nibabingwa omu myanya erimu amaizi n'abo abarikuhinga karutuusi, abarikuhinga bakahika haihi n'amaizi, abarikuteera kubi amatafaari hamwe n'endiijo myoga kandi okwongyera aha kutunga enjoki Busingye haine endiijo myoga ei arikwenda bakore. Emwe aha purojekiti eye eri nk'eya mini irrigation, kwihayo amaizi okasesirira mu birimwa byawe ebya haiguru otagenzire omu kisaaru. Purojekiti endi eri nk'ey'okuteekayo ebyenyanja. Kyonka ebi byona birikukorwa omaze kuheebwa amagezi abakugu abaasomire ebintu ebyo nk'aba engineers, nk'aba fisheries officers. Abatungire ebihumi babaire beegaitsire hamwe kandi aba nibooreka oku barikuza kukozesa akagisha aka okurinda eby'obuhangwa hamwe n'okwetunguura. Ebi ebihumi ebi baatuheereza n'oku baatwegyesa, twareeba ngu buri kihumi nituza kuba twaba tukikozire nk'oku kirikusemererwa kuba nikiyamba, kiro itaano z'obwoki kugarukiza aha kiro munaana. So buri kiro twagibara siringi kasanju. Twaza kuteezamu twashanga ngu omu sizoni omu mwaka noosharuura emirundi egi ebiri. N'ahabw'ekyo mutakabuguza, mureebe ngu mwafuna entaasya yaabayamba omu maka gaanyu kandi mwarinda obuhangwa, mwayongyera n'okushomesana n'abandi kureeba ngu baakunda ekintu ky'okutunga enjoki kutari kuziita. Hati nyowe nka trainer kyansemeza munonga ahabw'okuba abantu ninkakora research omu nareeba ngu ekikuremesa abantu enjoki omu n'okubura training. Hati kandi training twagibaha kandi twagamba nibwo yatandika noza kuguma noija for more training. Kandi purojekiti enu mugirorere kurungi. Gashakwa Timothy Mushabe.